too good to you. I'm way too good to you. You take my love for granted. Já, þetta er þarna Drake. Já. Too good. Ég er elska þetta sitt. Já. Þetta lag. Þetta er sjö. Ég varð að hafa háa tónlist bara. Það hjálpa mér ef að takturinn er. Já, já. Þú veist, ég er búin að hlusta svolítið mikið á Skúlba Q. Já. Þú veist, þannig, yes. Hlusta, svona, og það fær mér til að, þú veist, ég finn það, ef ég að hlaupa þann, þá byrja ég að hlaupa í takt til lagi, sko. Mm. En stundum líka alveg næs að hlusta bara svona podcast og svona ef ég bara að hlaupa bretti, þú veist. Já, já. Þú var þig. Já, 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 já. Góðan hiphop playlista á Spotify bara og ég þarf líka sko algjörlega mm-hmm. og bara svona jó, ég hlusta ógæslega mikið á mög undanfærið þegar ég út að leipa en ég svona já, þú veist, sumir vilja hafa ekki neitt skilur við já. Og bara hlusta náttúrljóðun og ég skil það svo sem alveg líka sko, já, en ég, mér finnst þetta líka bara gert góð svona stund sem ég ákveð með sjálfur mér eins og maður að keyra, svo gamlega þú hlusta maður að keyra mm-hmm. það finnst þetta svona svipa þú veist, ég fer setja ykkur plötu á sem ég langar hlusta í gegn og eitthvað þannig en mér finnst yfirleitt best að labba einn sko. Já, bara, já. Að vera bara með góða tónlist já. Og labba einn og aðeins eins og segir með sjálfum sér bara ég er algjörlega þar líka hlusta góða músík sko. Það er svo góða næs við það